cap éternité. Fronton vertigineux dont un monde est le temple, c'est à l'éternité que ce cap fait songer, laisse en face de lui l'heure se prolonger, silencieusement, ou mon âme, et contemple. Défiant le calcul, au sein du fleuve obscur, il plonge, le miroir est digne de l'image. Et quand le vent s'endort au large, le nuage couronne son front les beaux pays de l'azur. Le plomb d'une autonie à sa base s'égare, et d'en bas, bien souvent, notre regard se perd, cherchant son sommet familier de l'éclair. C'est pourquoi le passant étonné le compare à la mystérieuse et noire éternité. Témoin pétrifié des premiers jours du monde, il était sous le ciel avant l'humanité, car plus mystérieux que dans la nuit de l'onde, où sa base s'enfonce, il plonge dans le temps, et le savant pensif qui marque nos instants n'a pu compter son âge à l'aune des années. Il a vu s'accomplir de sombres destinées, rien n'a modifié son redoutable aspect. Il a vu tout changer pendant qu'il échappait à la terrestre loi des choses périssables. Il a vu tout changer, tout naître et tout mourir, et tout renaître encore, et vivre, et se flétrir. Les grands pins et le lierre à ses flancs formidables, dont le tourbillon des siècles emportés, les générations, leurs sanglots et leurs rires, les faibles et les forts, les bourgs, les cités, les royaumes obscurs et les puissants empires. Péripsile allait parcourir ses versants, longtemps avant que l'homme eût paru sur la terre, longtemps avant sa voix, leur cri retentissant, troublait le vierge écho des bois pleins de mystères. Enfin, dans la forêt où régnait l'animal, il a vu dominer l'être à l'âme immortelle, celui que ses instincts entraînent vers le mal, qui conserve en lui la divine étincelle. Sur le globe, bientôt, cette race nouvelle domina tout, devint innombrable et grandit. Mais ses iniquités grandirent avec elle, et Dieu qu'elle affligea dans son cœur la maudit. Alors les océans de l'abîme jaillirent, les écluses du ciel toutes grandes s'ouvrirent, et la pluie en torrent effroyable tomba. Pendant 40 jours, l'onde diluvienne tomba, submergeant tout, montagne comme plaine, et tout être qui vit sur terre succomba. Le cap fut submergé, sa cime souveraine, sa cime habituée aux rayons fulgurants, et tout un monde mort passé dans la pénombre. Mammouth géant qui lutte et trouble au loin l'eau sombre, homme qu'entre deux eaux emporte les courants, aigle dont l'aile lasse en sombrant en bas encore. La cime nous montait des chansons dans l'aurore, la cime humiliée à vue, sous ses grands pins, se fermait la mâchoire affreuse des requins. Mais les eaux du déluge enfin se retirèrent. Les fleuves peu à peu reprirent leur niveau. Aux âges envolés, les âges succédèrent, et les graves humains parurent de nouveau. Longtemps il les a vus, dans l'écorce légère, sillonnés au loin l'onde en plongeant l'aviron. Puis vinrent les héros dont notre race est fière. Le chevalier sans peur et le missionnaire, en passant dans son ombre, ont découvert leur front. Puis survint le radeau du rude bûcheron, devant qui s'inclinait la forêt séculaire, et naguère enfin parurent les voiliers, qui flottaient sur la vague, emportés par les brises, comme des oiseaux noirs aux grandes ailes grises. Et tout est disparu, navire, chevalier, et bûcheron joyeux, et martyr, et sauvage, mammouth géant, poisson ailé, homme pervers, dont les iniquités perdirent l'univers. On passait tour à tour, emporté par les âges, comme passent les flots l'heure du reflux. Le terrain de pierre a vu toutes ces choses, et bien d'autres encore qui ne reviendront plus. Et rien n'a transformé ces lignes grandioses, depuis les premiers jours, fixes dans son granit, l'immuable géant dressé sur l'infini, sous le même soleil est demeuré le même. À peine si, de siècle en siècle, la forêt, qui remplace à son front celle qui disparaît, donne au vieil empereur un nouveau diadème. Lorsque d'un roi puissant la mort sonne l'appel, sa couronne ennoblit le roi qui le remplace.
Et quand la mort se heurte au granit éternel, le monarque demeure et la couronne passe. S'il tressaille parfois de mille ans en mille ans, quand des fragments de roc s'éboulent sur ses flancs, avec un grand fracas que l'écho répercute, aux lointains horizons, c'est pour en marquer la chute d'un royaume fameux parmi les nations, pour sonner le glas des générations. Et lorsque le fragment détaché de la cime frôle le flanc sonore et tombe dans l'abîme, qu'il l'englobe en grondant et se ferme sur lui, l'eau noire et frissonnante emporte dans sa nuit cette vibration jusqu'à la mer lointaine. Le cap éternité fait dire à l'océan qu'un empire effacé de la mémoire humaine a rendu sa grandeur éphémère au néant. Des siècles ont passé sans affliger sa gloire. Il nargue le vieillard ailé qui fauche tout. Son pied souverain dans l'onde affreuse et noire, des siècles sombreront, il restera debout. Combien de soirs sont morts, combien d'aubes sont nées sur son front dédaigneux des terrestres années. Combien de fois encore l'océan va blêmir. Combien de soirs silencieux vont s'endormir sur ce front dont l'orgueil dominera les âges, de plus haut qu'il ne règne au milieu des nuages. Quand sur le sol laurentien seront passés des jours dont le calcul nous entraîne au vertige, sur les sables mouvants quand seront effacés notre éphémère empreinte et nos derniers vestiges, quand nous aurons été par d'autres remplacés et, quant à leur déclin, le vent des cimetières aura sur d'autres morts roulé d'autres poussières. Plus loin dans l'avenir, peuple enseveli, quand le linceul du temps vous aura dans ses plis. Après votre néant, quand d'autres millénaires sur d'autres vanités tendront d'autres oublis, le cap sera debout sur les eaux solitaires, debout sur les débris des nations altières. Le cap éternité dressé sur l'infini sera debout dans son armure de granit. Oh, combien de destins, dans les nuits infernales, auront subi l'assaut des tourmentes fatales? Qu'avera-t-il dans l'avenir mystérieux? Quel déclin, mais aussi quel essor merveilleux, d'audace et de calcul, quel art, quelle magie, quelle éclosion de patient génie, et quel profond secret conquis sur l'inconnu? Verrait-il au ciel bleu l'homme enfin parvenu, planer en sûreté sur ses ailes rigides, ou frôler l'eau qui dort sans y laisser de rides? Que verra-t-il dans l'avenir? Quel monument d'orgueil et de laideur, et quel effondrement? La prospère beauté des campagnes fertiles au loin remplacera la beauté des forêts. Après des ans, les antiques guérets feront place aux pavés assourdissants des villes, où vibraient des chansons, sourderont des clameurs viles. Au bruissel les pins sonneront les louis d'or, au grand mot de progrès qui servira d'excuse, les peuples se fieront à des hommes de ruse qui viendront établir, par leur œuvre de mort, le règne de la force et du mercantilisme, et ce sera l'oubli des siècles d'héroïsme. Mais l'humaine pensée à l'antique idéal offrira le retour d'un âge moins pratique. Mourant d'avoir cherché le bien-être physique, les hommes chercheront le bien-être moral. Les brutales laideurs du fer et de la suie se perdront lointain de leur époque enfuie. Les canons affreux pour longtemps se tairont, car, las de se tuer, les peuples s'aimeront. Puis, les déclins retourneront aux origines, et la forêt reverdira sur les ruines. Le sort confondra tout dans ses antiques lois, et tout sera joyeux comme au jour d'autrefois. Et pendant tout ce temps, majestueux emblème, le cap éternité demeurera le même. Malgré sa majesté, l'homme le détruirait. Cet atome rampant peut saper cette pierre, imposant et sublime, et réduire en poussière le géant pour un sou de plus à l'intérêt. Mais nul n'a trouvé d'or à l'ombre de ta gloire. Les morsures des vers rongeurs t'épargneront. Ô rocher, ta noblesse évite leur affront. La famille cherche ailleurs un gain aléatoire. Cinq se dépassent et perdus, ils posent à l'avenir. Le problème est fini du temps et de l'espace. Ils contemplent au zénith l'éternel face à face,
et son terrible nom lui peut seul convenir. Dans le déclin des jours, il projette son ombre, qui tourne en s'allongeant loin sur le flot sombre. Depuis midi jusqu'aux ultimes feux du soir, sur l'onde fugitive, il marque l'heure en noir, et compte la naissance et la mort des années. Pour quel monde inquiet? Quelle race damnée? Pour quel hôte grinçant? Pour quel spectre maudit? Pour quel vieux prisonnier de l'infernal abîme? Cette horloge implacable, éternelle et sublime, marque-t-elle l'essor des âges infinis? Celui qui le premier l'a nommé sur la terre avait de l'être humain mesuré le cercueil, et, plus haut que l'essor de notre immense orgueil, habitué son rêve à la pleine lumière. Est-ce toi, vieux Champlain? Non, la postérité demande vainement l'histoire incomplète. Quel apôtre, quel preux, quel sublime poète, devant tant de grandeur a dit « Éternité ». Pourtant, il passera. Les mois, les millénaires, les secondes, les ans, les siècles et les jours, devant l'éternité coule d'un même cours. A-t-on misérable des célestes sphères, tout passe, croule, meurt, et le monde et le ciel ne sont que vanité devant l'être éternel. Car le monde et le ciel passeront avec l'heure, devant le Seigneur Dieu dont le Verbe demeure.